قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. ТӀаьхьара заманахь йоза дӀадер ду. Дагахь хууш дерг бен хир дац бохург бакъ дуй. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дагахь хууш дерг ца аьлла, и Къуръанна Ибн МасӀуда дийцина хьадис ду: «يرفع القرآن», Къуръан дӀаойур ду, тӀаккха дегнаш чуьра дӀаойур ду аьлла. Вай, аса мужаллачу юкъе дӀаайчахь, дӀадаьлча, дегнаш чуьра дӀаойур ду аьлла хаттар дичахь Ибн МасӀуда, дегнаш чуьра дӀаойур ду цхьана буьйсанна, «يسرى عليهم في ليلة واحدة», цхьана буса дӀадоккхур ду Къуръан церан даг чуьра аьлла. Къуръан деша хууш я дага хууш даг вуьсур вац аьлла. Къематде догӀучу хенахь. Иштта, хӀунда аьлча и къематде боьхачу нахана тӀехь хӀуттур долуш ду иза. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш дика нах цхьа мел мох хьакхийтина Дала синош дӀаоьцур долуш ду, вочу нахана тӀехь догӀа дезаш ду хӀара. И догӀале я Ӏилма хир дац, я ламаз хир дац, я КаӀба, ламаз деш стаг ца хилча, хьаьжин цӀа оьшуш дац аьлла, иза а цхьаьна догӀур долуш ду. Иштта вон зама тӀейогӀур ю, тӀаккха эхар заманахь «يرفع العلم», Ӏилма дӀаойур ду аьлла, «ويقبض العلم», я Ӏелим нах дӀаайарца Ӏилма дӀадер ду юкъара. Сонта нах жоьпаш луш хир бу, тӀаккха Ӏилма доцу нах нехан гӀуллакхаш айина лелаш хир бу бохуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта дийцина и ду, делахь даг чохь хууш йоза дӀадер ду, юкъара йоза дӀадер ду аьлла, вайна хууш гина хӀума дац.